Nulepa u le nau hna, The Hakha Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu CHRO nih kum 25 an tlinnak December ni 10 ah tuah an timh. Chin Human Rights Organization nih rian an ṭuannak kum 25 a tlin conglawmhnak cu Hakha CHRO zung December ni 10 ah an tuah lai tiah thawng kan theih. Kum 25 chungah kan rianṭuannak hi mizapi nih an hngalh pah cang ko, a hngal ve lomi zong cu an um ṭhiamṭhiam. Kum 25 chung kan rianṭuannak ah hin teinak kan hmuhmi asiloah kan i lunghmuih ngaingaimi cu Chin timi biafang hi cu hlan vialte ah vawleipi nih a kan theih bal lo. CHRO nih cucu kan i hmaithlak ve i nihin ahcun phu ngan bik a simi United Nation Organization zong nih an kan theih cang. UN nih Myanmar ram kong a ceih ahhin kanmah Chinmi kong an chim bik lengmang. Cun ralzaam kong ahhin tahchunhnak ah Malaysia ah aa dormi hna khi Myanmar ram chungmi dangdang kong hmanh an chim lio ah Chin miphun timi biafang char le papek in ramthumnak ah lak kan si tawn. A tlangpi in cun nuhrin covo aa hmaithlakmi kan si bantukin kan rianṭuannak ah chim ding a tam lengluang ve ko tiah CHRO Deputy Executive Director Salai Za Uk Ling nih The Hakha Times ah a chim. Hi kong ah Salai Za Uk Ling nih a chim rihmi cu kan tlamtlinhmi siseh kan i lawmhnak tampi lakah harnak tete zong kan tong pah ve. Tahchunhnak ah AA hriamtlai hawi nih cun kan in thah hna lai ti bantukin ṭhihphaih kan tong. Hi kong ah thil hme tete a si nain kan rianṭuannak ah hnahnawhnak a chuahpimi tete zong an um tiah a chimchap. CHRO cu 1995 kum ah rak dirhmi phu a si i 2020 December ni 10 ah kum 25 tlinnak an tuah lai. UN sin reports an ṭialmi pawl langhter ṭhannak, media hna sawmbu le social media hmangin conglawmhnak an tuah lai tiah theih a si. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi 129 an si cang i atu lio ah minung 26 sii-inn ah an um. Thonghnih kum 20 December ni khat zan suimilam 11 tiang Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 129 an si cang i atu lio ah minung 26 sii-inn ah an um rih tiah Chin ramkulh ngandamnak zung in kan theih. Atu lio COVID-19 zawtnak a karh tuk caah mizapi hna nih a si khawh chung in innchung ah um ding, a herh tuk ruang le lengchuah tikah mask i huh peng ding. Ningcang tein kut atu le tu i ṭawl lengmang ding le mibu in ṭhutdir lo ding tiah Chin ramkulh ngandamnak zung nih mizapi sinah thawngthanhnak an tuah. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 129 chungah minung 102 cu an dam cang i sii-inn chuahter an si cang. Minung pakhat zawtnak in a thi. Chin ramkulh pengkua chungah Thantlang le Kanpalet dah ti lo a dang khuapi ahcun zawtnak a ngeimi thlopbul lio an si. Atu lio ah a ummi hna cu Mindat sii-inn ah minung paruk, Matupi sii-inn ah minung panga, Hakha ah minung pali, Palawa ah minung pali, Tonzang ah minung pathum, Falam ah minung pahnih le Tedim ah minung pahnih an um tiah kan theih. Na rianṭuannak na dawrthil thakthanh tuah na duh a si si ahcun The Hakha Times nih manfoi tein le na lung a tlin ning tein kan i tuahpiak lai. Ṭainak a si. RICCI nih Palawa hartong bawmhnak ah tangka sing thongthum hrawng a hman cang. RICCI nih Palawa hartong hna bawmchannak ah tangka fang in tangka sing thongthum tluk a hman cang tiah December ni hnih ah kan theih. Kei hi NLD party in teinak hmuh khawhnak ding ṭuanvo ngeitu ah ka lut i August thla dongh tiang lawng kha RICCI ah ṭuanvo ngeitu ka si. Khatiang dirhmun in Palawa bawmchannak ah ka hmanmi hi tangka fang in sing thongthum hrawng a si cang. Cun facang, chiti, cite, pe, thilpuan ti bantuk zong tam ngaingai kan bawmh cang hna tiah Chin ramkulh cozah sipin minister hlun le RICCI ṭuanvo a rak ngeimi Salai Isaac Khen nih The Hakha Times ah a chim. RICCI nih atu zong hi khuasik thla a si bantuk in angkaleng lum zun thongli hrawng papek chan ding in an i tim cuahmah tiah kan theih. Chinmi Salai Ṭhi cu The Voice of Myanmar hlasak zuamnak ah aa zuam i semi final a phan cang. Chinmi Salai Ṭhi cu The Voice of Myanmar hlasak zuamnak ah aa zuam i December ni 13 ah semi final ah ai zuam lai tiah kan theih. Salai Ṭhi cu Falam mi a si i Yangon ah company rian a ṭuanmi a si. Amah lawng Yangon ah khua a sami a si. Atu The Voice of Myanmar hlasak zuamnak ah aa zuam hlan ah Ingmas Sungya hlasak zuamnak ah a rak i zuam bal i top 10 tiang a rak phanmi a si. Atu hi Team Arzani le Nini Khin Zaw cu live show quota kan dih cang. A dang team tu hi a zarhkhatnak live show quota an i zuam lio a si. Team Arzani in NOL le keimah hi semi final December ni 13 ah ai zuam ding kan si. Semi final in final ah ka kai a si ahcun pakhatnak cu aa cuh ding ka si. Asinain pakhatnak ka phak khawh lo zongah Chinmi le mizapi hmai ah a ṭha bik in sak kai zuam lai. Pakhatnak tu cu Pathian nawl a si ko. Chinmi nih vote peknak in ka bawm ve u ti hi chim cu ka duh ko nain Chinmi cu a harsa bik kan si tikah COVID-19 lio zong a si fawn i tangka lei zong kan harsa cio. Vote a ka pe duhmi nih meset in vui nga tiang pek khawh a si. Online zong in pek khawh a si ve. Vote tampi a hmumi lawng kai ding a si. Cucaah thazaang ka pe ve hram u tiah Salai Ṭhilian nih The Hakha Times ah a chim. Hi kaa zuamnak ah hin a hramthawk hrawng cu ka harsa ngai. Keimah lawng khuasa ka si tikah rian ka ṭuan pah. Thilpuan lei tibantuk zongah ka har tuk. Atu cu camp chungah ka um cang i thilpuan kong zongah anmah nih an ka tuaktan piak dih. Audition kaa zuam lio ah ka zaw i ka lungre a rak thei tuk. Asinain Pathian sinah thla ka cam peng. Atu tiang cu ka dam tiah a chim chap. Salai Ṭhilian vote pek a duhmi nih 55505 ah meset in siseh, online in siseh vote pek khawh a si. Thawngpang a tlingmi le a dikfelmi thawng zoh le ngaih na duh a si ahcun The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlun sung ka si.